mwa, mo mete dan mo nom, me avek soutien tou dimoun dan mouvman liberasion fam, dan lalit, dan mouvman fam Freedoms, nou al dan lakour e li swit a enn mini zizman ki nou ti gagne le 25 zin. Savedir sa ka ki nou pe mete, zis pou rapel dimoun, se enn ka parski gouvernman inn pas enn lalwa pou dir ki lexekitif, savedir biro Premie Minis, gagn drwa cancel sitwayennte enn dimoun kouma mwa ki vinn enn Morisien atraver maryaz, boukou lane de sela. Alor, ena enn zizman ki'nn fer, sa mini zizman la, parski kan nou met nou ka, e sa arive dan preske tou ka konstitisionel, gouvernman li dir, me eski ou ena drwa met sa ka la? Dan bann zafer latin, zot apel sa, eski ou ena locus standi? Me enn zafer sinp, lor ki baz mwa mo'nn afekte, ki mwa mo met sa ka? Mo bizin prouve ki mo'nn afekte. Alor, premie bout dan sa ka la, premie lamwatie, ek enn ase gran obstak pou sa ka la. So, premie zafer ladan, se eski mo ti ena drwa met ka la? Sa zizman la dir wi. Lerla zordi nou vini parski seki pe arive, se zordi nou pe al ver sa deziem letap kot pou ena ka la mem. Donk, eski li kont Konstitision Moris ki lexekitif pou kapav cancel sitwayennte enn dimoun dan ka kouma mwa? Kot ena boukou, ena par milie dimoun ki marye ek Morisien, ki swa gagn sitwayennte oubien ti pou bizin gagn sitwayennte. Alor, seki inn arive zordi, se nou avoka finn dir ki swit a sa plint la, lor baz sa zizman ki'nn vini, zizman la, li'nn dir bann de ziz ki pe sieze, zot inn dir ki mo ena drwa pou met sa ka la, me pa lor tou bann ground ki nou ti mete dan plint. Savedir ena kat seksion konstitision ki zot krwar wi, kapav dibout lor seksion 1, 3 ek ankor de seksion ki konsern, wi, ki konsern liberte dasosiasion ek liberte de mouvman. Kouma dir, bann drwa fondamantal ki pou antrave. Alor, tousala pou dir ki nou bann avoka finn dir, e zot pe travay gratis pou sa ka la, fer sa pro bono, Antoine Domingue, Jean-Claude Bibi, avek nou avoue, Madam Jeewa. Savedir sa trwa la, zot inn dir ki zot pou soumet enn lot plint ki pli swiv sa guidance ki bann ziz inn gagne dan sa mini zizman. E sa, zot pou fini fer sa, zot pou fini sirkil li avek parke ek bann avoka gouvernman, Premie Minis ek Attorney General. Ena trwa diferan defandan, hein, kote gouvernman. E savedir nou tou inn vini zordi pou ekout sa bout la. E ka la, savedir li pou rekoumans rant dan lefon apartir sa nouvo plint ki pou soumet ek reponn dan lakour le 5 septam, isi Lakour Siprem, dan Lari Edith Cavell. Alor, ankor enn fwa, li bien inportan pou tou dimoun, on dirait, soutenir sa ka la, parski li afekte, nou kapav dir, tou fami Moris dan se sans pli larz, e osi li definir enn tigit ki ete sitwayennte. So fon. Savedir li pa enn bout papie ki gouvernman done, lerla li kapav rase, non. Sa ki nou anvi montre, ki manier sitwayennte, li ena tout enn listwar, lalit dimoun dan boukou diferan pei pou definir ki ete enn sitwayin. E zordi, samem ki fer, ou pou remarke, ena bann dimoun ki vini pou soutenir sa ka la, bann dimoun ki dakor avek sa ka la. E aster la, inn fer preske 2 zan ki nou ena sa mobilizasion, parski li enn kalite ka ki kapav gagne touzour dan de fason. Swa dan zidisier, ouswa par enn sanzman lalwa. Enn sanzman lalwa kapav vini, parski, kouma tou dimoun kone, ena bann eleksion pe vini. Alor, ninport ki parti ki pe poze, li kapav met sa kouma enn so bann zafer dan so platform, kan li vinn o pouvwar, li va sanz sa lalwa la. Ala bann kamarad, si ena kestion depi lapres, Mersi. pou dimande. Fini. Wi, efektivman. Ale.